الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца жакъа цо дагьабго бицине буго, диналъул вацал, бералъул хӀакъалъулъ. Бер щиб жо кколебалиха. Гьеб рагӀинчӀев чиги ватилароха нилъеда гьоркьоб, бугеб жо буго гъоб, шаргӀалда жаниб щиб гъолъул хӀакъалъулъ бицунеб бугебалиха. Гьеб бералъул хӀакъалъулъ. ГӀемерал, гӀемерал хӀадисал руго, диналъул вацал, шаргӀалда жаниб гьеб бералъул хӀакъалъулъ бицун рачӀунел ругелха. Гъолъ гъоб кколеблъиги, гъолъ зарал гьабулеблъиги, гьединго гъолъие дару щиб бугебалиги, гӀемерал риваяталда батӀа-батӀал хӀадисал руго рачӀина аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан. Амма хӀадисалда цебе тафсир гӀелмуялъул гӀалимзабаца аятги буго бачун гъолъие. Гьаб аяталда жаниб нилъеца хадуб цӀализе бугебги бугила далил, ва бер букӀиналъеха, бер кколеб букӀиналъе, бер хӀакъаб жо букӀиналъе цин хӀадисазулцин бицинчӀунха. ХӀадисалги гӀемер кьучӀа хӀадисал руго гъолъул аварагас рицарал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. ХӀадисал гьаб аяталъе магӀнаги гьабун, тафсир гьалъиеги гьабун, хадуб имамзабаца цо къокъаб къагӀидалъ бицун бачӀуна тафсиралъул тӀахьаздаги гъол хӀадисалги, гӀемерисел хӀадисалха бералъул хӀакъалъулъ. Нилъецаги жакъа Аллагьас хъван батани, Ибну Касирица жиндирго тафсиралда гьалъие рачарал хӀадисал, гьединго гьаб аяталъе гьас гьабураб магӀна бицине буго Аллагьас хъван батани Ибну Касирил гьаб тафсиралъул тӀахьидасан. Суратул Къаламалъул 51-абилеб аят, Аллагьас абулебги, بسم الله الرحمن الرحيم: وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم. Гьел гӀагарлъанила аварагасде абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, Аллагьас гъол къурайшиялха жеги ислам босичӀогун аварагасде зарал гьабулеб букӀарал, аварагасухъ гӀенеккуларгун рукӀарал, Аллагьас рещтӀунеб буго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, аят. Гьел гӀагарлъанила, гьел капурал, гьел гӀадамал. Гъоб ццидалал, хӀасадалъул бералдалъун духъ балагьизе, ай балагьулила духъ гъол. Гьанже гьале гьаб бакӀалъ гьаб ццидалал бералдалъун, ليزلقونك بأبصارهم абураб бакӀалъ. Ибну Касирица абулебго, Ибну ГӀаббасица абунила, رضي الله تعالى عنهما, аварагасул асхӀабха, Мужагьидицаги, Мужагьид табигӀин, цогиял имамзабацаги абунила, гьалъул магӀна бугила, гъоб ццидалал бераца балагьизеги балагьун, бер ккезеги гьабун, гъоб бер кколеб гьагъа балагьиялъ балагьулила духъ гъол. Дуца гъозие Аллагьасул Къуръан цӀалулеб мехаца. Дуца гъозие Аллагьасул Къуръан цӀалулеб мехаца, гьезги абулила гьагъадин ццидала бер кколеб гьагъа балагьиялъ духъги балагьун, гьеб жундуца ккурав чи вугила гьев, аварагха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьадилан абунила, магӀна гьабунила гьал имамзабаца, Ибну ГӀаббасица, Мужагьидица, цогияца абулебго, Ибну Касирица, хадубги абулебго Ибну Касирица, гьелъул магӀна бугила, гъо бер кколеб бералдалъун ццин бахъун духъ балагьулила, дуе зарал гьабизеха, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, Аллагьасул цӀуни дуе букӀинчӀебани, Аллагьас мун цӀунун вукӀинчӀевани, гьеб берги ккун, гьеб бералъ дуе зарал гьабилаан. Дуца гьезие аят цӀаланщинахъе, гъоб аят рагӀине бокьичӀогун, гъолда иман лъезе бокьичӀогун ццин бахъун духъ балагьиялъ, бер кколеб балагьиялъха. Хадуб абулеб Ибну Касирица гьале гьадиналъе магӀнаги гьабун: «وفي هذه الآية دليل على أن العين إصابتها وتأثيرها حق بأمر الله عز وجل». Гьаб аяталда жаниб бугила далил, гьалъ тӀоритӀел гьабулила, гьеб бер ккей, гьеб берха, гьеб чияса ккейги, чиясе гьелъ асар гьабиги, гьеб хӀакъаб бугила Аллагьасул амруялдалъун. Ай, Аллагьасул амруялдалъун букӀунеб жо буго, Аллагьасул амруялдалъун, Аллагьасул къадаралдалъун гурони щибниги жо букӀунаро. Гьеб бугила хӀакъаб. كما وردت بذلك الأحاديث المروية من طرق متعددة كثيرة. Гьеб бер хӀакъаб букӀиналъе гӀемер батӀа-батӀал нухадасан гӀемерал-гӀемерал хӀадисал рачӀун ругел гӀадилан. Гьаб хӀадисал рицине, диналъул вацал, нилъеца цо аят бицана нилъедаго лъан букӀине, гьадилан имамзабаца магӀна гьабулебго гьаб аяталъул. Гьагъа бер хӀакъаб букӀиналде тӀоритӀел гьабулеб аят бугила гьабха. ХӀадисалги цо гьоркьо-гьоркьосан нилъеца цо дагьа-макъал хӀадисал рицана гьелъул, диналъул вацал, гъолъ гъоб асар гьабураб куцалъулги, аварагас гъора цо цӀализе рихьизарурал жалазулги, общий аварагас абулаги жалазулгиха, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьанчи имам АхӀмадица бицараб хӀадис, аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «لا شيء في الهام والعين حق وأصدق الطيرة الفأل». Гьамалъ щибниги жо гьабуларо. Гьанчи гъоб гьамил абулеб жо букӀун буго гъол, жагьилияб заманалъ чи хвараб мехаца гъосул ботӀрода жанисайила, боржун къватӀибеги ундила руз гъосул хобалдаги ахӀдон цо гьагъадинавщинаб жо гъосие цо рецӀел гьабула, гьагъадинавщинаб рицулел рукӀун руго гъоз. Гъоб рузалъулги нилъерги гьоркьов цо суеверие, диналъул вацал, гьагъадинавщинаб жоялдаса рачӀунел жал гъол. Гьединал жал рукӀун руго гъозул рицунел цере гъоб жагьилияб заманалдаха, гьамил абулеб букӀун гъозулде. Аварагас абулаго, гьелъулъ щибниги жо букӀунаро. Ай, гьечӀеб жо буго исламалда жаниб. Хадуб аварагас абулаго: «والعين حق». Бер хӀакъаб жо буго. Ай, бер ккей. Гьелъ асар гьаби, заралияб асар гьабиха чиясе. ХӀакъаб жо буго. «وأصدق الطيرة الفأل». Нилъер гӀаксалда букӀун абулаго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъобго нилъеда гьоркьоб тӀиритӀун рукӀунел гӀемерал суевериял. Суеверие буха цо жо бихьараб мехалъ чияс гъолъие квешалдалъун пал къотӀи. Нилъеда бихьараб цо жоялъе бищун ритӀухъаб бугила нилъеца лъикӀалдалъун пал къотӀи. Гьебги нилъер умумулъан бачӀарабго, кӀиябго бачӀараб буго. Суеверияги буго, цебесан кету къотӀун ани букӀа гъоб, чӀорого гьедрабиги росун, лъаларо, лъадаре рачӀин рукӀа, рокъоре рачӀин рукӀа гъол, нусго батӀал жалха. Цинги гьеб тӀиярат, какараб, букӀунаребха нилъеца квешалдалъун гьелъие пал къотӀи. А аварагас абулаго, бищун ритӀухъаб нужеда цо жо бихьараб мехаца буго, нужеца бокьараб жоялъе лъикӀалдалъун пал къотӀи. Цо умумулъан бачӀа цоги нилъер гьечӀищха, квеша макьу бихьани бицани, гъо чӀахӀиял чаца абула лъикӀалъе. ЦохӀо макьуялъулъ гуроинги, бокьараб бакӀалъ нилъеца хӀалтӀизабизе кколеб жо буго. Аварагасги абулеб тафаул, ай лъикӀалдалъун пал къотӀи. Гьаб, диналъул вацал, гьел суевериял нилъерго лъималазде малъизеги, гъода божулавги чи вихьани, бицинеги, щуяца нилъеца кколеб жо буго, нилъее кутакал зарал гьабулеб жо буго. Щай нилъеца нилъерго ракӀ гъода хурхинабуго. Гьадинса балаледе Аллагьасдаса нилъер ракӀ инабатула гъол жаладехунха. Гьелъ абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб суеверие абулеб жоги гьечӀо. Гьалъул хӀакъалъулъ, гьаб бералъ зарал гьабиялъул хӀакъалъулъ вообще машгьурабго хӀадис буго, диналъул вацал, батӀа-батӀал имамзабаца жиб рехсараб, Ибну Мажагьицаги цоги-цоги имамзабацаги. Сагьл бину ХӀунайф, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьав вукӀуна жуго берцинав чиха. Цо Аллагьас гӀажаибго берцин вижарав чиха. ГӀамир бину РабигӀат цогияв асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьума. КӀиялго цо инаго сапаралда, батӀа-батӀа риваяталъ сапаралда инаргила абулебги буго, сапаралда гьечӀун рокъор ругила абулеб, рокъор рукӀанила абулебги ругоха. Кин бугониги, гъо Сагьл гьав бину ХӀунайф вукӀун чорделаха. Чорделавги чи аскосан инав вукӀарав гъо ГӀамир бину РабигӀат. Бер чӀван буго гъосда. Гъосул гъоб Аллагьас гъосие кьураб берцинаб къаркъала бижараб гъуда гӀажаиблъи гьабун, ГӀамру ибн РабигӀаца жиндего абунго, гьадин берцин наб къаркъалаха Аллагьас бижараб жинда цогӀаги бихьичӀила. ГӀамр ибн РабигӀат тӀасан вахунги анила, цо заман чӀунчӀунги вукӀун, лъавудасан вортун анила Сагьл ибн ХӀунайф, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьанчи гъосул хӀакъалъулъ бицун аварагасе рачӀан гьадлан вортун анилав, черх чурулав вукӀарав чиха. Цинги аварагас цӀехола, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, чиясдаго нужее щаклъи бугебищила? Гьаз абула бугила, аскӀосан ГӀамр бин РабигӀат асхӀаб ун вукӀанила. АхӀун гъогу дагьаб хъачӀ абун абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъов ГӀамр бин РабигӀатиде, нужеца щвайила нужерго вац чӀвалев. Гъодилан нуж цо жоялда гӀажаиблъараб мехаца, гъоло, ма ша Аллагь букӀа гъоб, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, гьеб щайила нужеца абуларебха? ГӀажаиблъула, бокьараб нилъ гӀажаиблъуларищ? ГӀажаиблъула. Гьеб буго нилъеца абулеб, ма ша Аллагь, ла абуни бер кколарила абулеб жоха. Ма ша Аллагь, ла къуввата илла биллагь, цинги ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь. Гьедиланги абичӀун, аварагас бицунаго, нужеца щайила, нуж щайила цоцаца чӀвалел. Гъоб хъачӀго абунила аварагас гъосеха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъов ГӀамр бин РабигӀатиде. Гьанибго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абурабго гъосде гьанчо гъоб бер ине даруха сабаб. Гъос абунила гъосде, векере мун а, дуца гьаб какие чурулел лугбиха нилъер, гьумер чури, кӀал хули, цинги кверал чури, хӀатӀал чури, гъолги гъодинги чурейла, дурго къаркъалалда гъван бугеб ретӀел, букӀараб ретӀел къаркъалалда гъван бугеб, гъобги ччуйла гъолъелъ. Гъодинги ччун, нахъасан гъов Сагьл ибн ХӀунайфил тӀадеги ун, нахъасан негун тӀасабихъе тӀейла гъосде гъов. ТӀунила гьабунила гъодилан, тӀураб мехалъ цинги рукӀалида вачӀун лъикӀ лъанилаха Сагьл ибн ХӀунайф, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьаб батӀа-батӀал имамзабаца бицунаб гутӀналъ цаб риваят, гьеб бералъул бицунеб бакӀалъ абизе бегьула бищун тӀоцебе гъолъул зарал гьабулеб куцалъул имамзабаца рехсола гьале гьаб къиса гьав кӀиявго асхӀабасул ккарабха, радияллагьу тагӀала гӀангьума. Цоги имам Муслимица бицараб хӀадис гьеб бералъул хӀакъалъулъ. Гьаниб Ибну Касирица рехсолабго, «العين حق», гьеб бер ккейха, бералъ асар гьаби, заралияб асар гьаби гьеб хӀакъаб жо буго, «ولو كان شيء سبق القدر سبقته العين». Щибниги жо Аллагьасул къадаралда цебе кколеб букӀарабани, гьаб хӀадисалда аварагас бичӀчӀинаб буго, бер жибгоги Аллагьасул къадар букӀинха. Аллагьасул къадаралдаса цебе щибниги жо кколеб букӀарабани, гьаб бер ккелаанила къадаралда цебеха. Ай, имаму Нававияс гьалъие шархӀ гьабун абулаб буго, гьадилан тӀоцебеги абун, кинабниги жо Аллагьасул къадаралдалъунила букӀунеб, аварагас гъоб къадаралдаса цебе бер кколеб букӀарабани гъоб ккелаанила абураб жоялъул магӀна бугила гьагъадинаб кутакаб гьагъаб заралияб асар бералъул букӀунила чиясеха. Чиясе букӀав, хӀайваналъе букӀав, батӀалъи гьечӀо. «وإذا استغسلتم فاغسلوا». Гьанибги аварагас ахиралда гьаб хӀадисалда абулаго, гъобго нилъеца хӀанчи бицараб гъоб сабаб, гъоб жиндир бер ккарав чияс гьагъадин лугбиги чурун, жинда бер ккарав чияс гъоб нахъасанги вачӀун тӀаде гъоб тӀуни, гьаб жоха абулабги гьаниб. Нужеда гъодилан какиеги чурун, гьагъаб лъин гъосде тӀейилан абуни, нужеца тӀе гъоб тӀаде. МухӀкан лъил бер ккараб лъала букӀунеха. Абураб магӀна имаму Бухарияс, имам Муслимица бицунеб хӀадисалда. Гьанчи Абу СагӀид ал-Худри, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьав асхӀабас бицунаб буго Ибну Мажагьица бицараб хӀадис. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цӀуни тӀалаб гьабуланила Аллагьасдасан, гьаруланилаха, дугӀаби гьаруланила аварагас, калимабиха определённый, жундузулги гӀадамазулги бералдаса. Жундузулги гӀадамазулги бералдаса аварагасухъе гъо «Къул агӀузу бираббиннасги» «Фалакъги» рещтӀараб мехаца, гъоло гъо жундузулги гӀадамазулги бералде данде гӀемер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьале гьаб кӀиябго сура цӀалулаан, «Къул агӀузу бираббиннасги» «Фалакъгиха». Гьанчи цоги буго, диналъул вацал, Жабраил малаикас, гӀалайгьиссаламас, аварагасе малъарал калимаби ва бер ккараб мехаца гьаризеха. Бер ккараб мехаца гьаризе, цӀализеха. Имам АхӀмадица бицараб хӀадис. радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, гьебго Абу СагӀидин Худриясасан. Жабраил малаик вачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, гьасги абунила, гьикъанила аварагасе: «Сунде бугониги дур зигараго бугебищила, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама?» Гьаб буго, жибго бералдалъун унтун вукӀа, гьадинго чи унтун вукӀа батӀалъи гьечӀо, кинабниги гьаб цо жиндего тӀаде бачӀа ургъел букӀа, къварилъи букӀа, бер букӀа, цоги унтиялъе данде бугеб калимабиха, гӀемер нилъеца рикӀкӀине вугила аварагас абураб мехаца, Жабраил малаикас абунила, рикӀкӀанила гъосде тӀадеха: «بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس وعين يشفيك، بسم الله أرقيك». Гьеб гьале гьал рагӀаби цӀаланила аварагас, Жабраил малаикас аварагасе тӀаде. Цоги риваяталда гьаниб абулаго, кинабниги заралалдаса, бералдаса Аллагьасул цӀаралдалъун дица мун сах гьавула абурал рагӀаби хора жанир ругел. Цоги тӀаде, цоги риваяталда жувалаго, кинабниги зарал, кинабниги бер, кинабниги хӀасадчиясул хӀасадалдасаги. Цоги риваяталдаха. Гьедилан абунила Жабраил малаикас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдеха. Гьанчи цогиги буго Асма бинту ГӀунайс, радияллагьу тагӀала гӀангьа, аварагасул асхӀабха гьеб, Зубайр ибн ГӀаввамил хъизан. Гьебго имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда абулебго, гьай Асма ячӀанила аварагасухъе: «Я Аллагьасул Расулила, ЖагӀфарил лъимал, гьезда бер бугила ккун, жинца гъол сабаб хӀалтӀизабулебщила, батӀа-батӀал дугӀаби жал рикӀкӀунха, гьабизабула, хӀалтӀизабулебщила сабаб». Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьабейила: «فلو كان شيء يسبق القدر لسبقته العين». ЦогӀаги жоялъ къадаралда цебе бокьараб жо, щибниги жо кколеб букӀарабани, гьеб бер ккелаанила гъолда цебе. Дуца дару гьабейила, сабаб хӀалтӀизабейила гъол лъималазеха. Гьанчи ахир гьабун гьанибги Ибну Касирица, рахӀимагьуллагьу тагӀалас, рехсолеб буго, диналъул вацал, гьебго Жабраил малаикас малъараб дугӀа аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гъов цо-цо Жабраил малаик аварагасде тӀаде вачӀараб мехалъ цӀакъ ургъалилъ ватанила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Жабраил малаикас абуна: «Я МухӀаммад, гьаб щайила мун ургъалилъ вугев, гьаб жинда дулъ бихьулеб ургъел щибила?» Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ХӀасанидаги ХӀусейнидаги бер бугила ккун. Ай гъоб бералъ даб асар бугила гъозие гьабунха. Гьебмехалъ Жабраил малаикас абуна аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде: «صدق بالعين». Дуца ритӀухъ гьабе бер, бер ккей. Ай гьеб бугеб жо буго, дуца гьеб ритӀухъ гьабе. Гьанчи, «فإن العين حق», хӀакълъунго гьеб бер ккей, гьеб хӀакъаб жо буго. Жинца дуде, дуца, дица гьанчи духъе дуде малъизе ругел калимабадалъун гьезие сабаб дару гьабиларищила, аварагасеха абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Аварагас цӀехола: «Гьеб щибила, я Жибрил?» Аварагас абуна, Жибрилас абуна гьадинго дугӀаха. Дуца абейила: «اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عاف الحسن والحسين من أنفس الجن وأعين الإنس». Гьале аб абейила. Аварагас абун лъоб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъозде тӀаде, гъоб гъолъ цо регунго рукӀарал гъоб бералъа заралги гьабун, тӀадеги рахъун, ХӀасанги ХӀусенги гъоб расандизе лъугьанила. Цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «عوذوا أنفسكم ونساءكم وأولادكم بهذا التعويذ، فإنه لم يتعوذ المتعوذون بمثله». Гьале аб Жабраилас малъарал лав рагӀабадалъун нужеца нужеегоги гьабе дару, нужгоги цӀуне бералдаса, нужерго руччабиги цӀуне, нужерго лъималги цӀуне. Гьаб цӀуниялъул гьал калимаби абулел калимабалъ бищун лъикӀал гьалде рачӀунел калимаби гьечӀила. Абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цоги буго, диналъул вацал, гъобго гъол лъималада тӀад гъоб гьадилан бетӀералда кверги бахъунги аварагас гьабулеб букӀараб дугӀа буго, гьалдаго релълъар гьаздего рачӀараб: «أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة», абурабха. Гьебги лел рагӀаби халлъазеги гьарун, кьижулеб мехаца лъикӀаб бугила лъималада тӀад гьадин кверги бахъулаго абизеха. Гьелго цоги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, хӀалтӀизабулел рукӀарал, диналъул вацал, гьеб бералде данде, гьагъабго кьижулеб мехаца, гъоб хъатинибе къулгьуги, къул агӀузу бираббин нас, фалакъги, гьагъабги цӀалун, пузеги пун, квер щолебщинаб нилъедаго бахин, гьал квер бахъиха. Гьебги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабулеб букӀараб жо буго. Гьединго гӀалимзабаца абулеб буго, Аллагьулаила кӀал ругьун гьаби, Аллагьулаилалда. Гьебго къул агӀузу бираббин нас, фалакъ, гьазда кӀал ругьун гьаби, гьебги гьебго беркиялъе сабаблъун кколеб жугилеб иналъеха. Нилъецаго абниги, нилъеца цоги чиясде тӀаде цӀаланигиха. Цинги батӀа-батӀал сабабал руго, диналъул вацал, гьаб беркиялъе хӀалтӀизарулелха. ГӀемерги цӀехезе цӀехолцин гьаб обычно гьабулеб бералда тӀасангиха. Гъоб обычно гьабулеб бералда жанибги, диналъул вацал, гьагъабго алхӀамги, къул агӀузу бираббин нас, фалакъи, Аллагьулаила гурин щибниги батӀа жо цӀалуларо. Ва Махачкалда вукӀарав гъов Мустафа Бугъайлаги вукӀан кӀудияв гӀалим, гъосе цӀехана гьалъулха, тӀохьитӀеялъул, беркке, бер гьалаб нилъеца гьабулеб гӀадин бер гьабиялъулха, щибила гъолъул букӀунеб. Гъоб бугила сабабила абуна гъос, бокьараб цо жо нилъеца испытать гьабураб, хӀал бихьараб, гъоб дарулъулеблъунги бихьараб жоха, гъолъул къварилъи букӀунарила. Гьелда тӀасанги бачӀун гӀемер гъоб щибха. Гъоба жаниб лал нилъее рачӀарал гьалал аятал гьал жо цӀалула гъос. Цинги гьебго тӀохьитӀеялда гьебго гьелго жал цӀалула. Гьедилан кьуна досги жаваб, гьедилан абулеб, диналъул вацал. Гьаб буго сабабила абулеб жо бокьараб нилъеца хӀалтӀизабулеб дару, даруялда борцунеб жоха. Суал: дару хӀалтӀизабизе бегьулев чияс? Бегьула. Кинаб дару бегьулеб? Бокьа-бокьараб бегьулеб? Бегьуларо. БотӀрол даруила абураб мехаца чохьол дару гьекъоларо нилъеца. БотӀрол дару лъица гьабун букӀунеб? ХӀалги бихьун абун букӀуна ботӀрол даруилаха. Гьебго жобго гьалъулги, гъоб бералде данде сабаблъун гьаб бихьараб, хӀалтӀизабураб гьадинал къагӀитӀаби гъолъул къварилъи букӀунарила. Имаму Нававияс СахӀихӀу Муслималъе шархӀ гьабулеб бакӀалъги руго гьедибго, кӀиго батӀаяб цо хадур гъоб хӀалтӀизарулел рукӀарал гьедилан гъол сабабалъе хӀалтӀизарулел рукӀарал жалха, батӀа-батӀа цӀарги буго дора, нушратилаш, нашратилаш цӀарги буго гъобе, добехун хӀалтӀизабулеб букӀарабха. Гъода тӀасан бегьулебщил абурабха. Имам Нававияс рехсолавго, чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзабазул рагӀи бугура, къварилъи букӀунарелъул абулебха. Имаму Баризиясул рагӀи буго рехсола, Къади ГӀиялда ЯхӀсубиясул рагӀи рехсола, гьелги мухӀаддисунал руха, хӀадисалда шархӀ гьаруруха. Гьебго жо буго, диналъул вацал, гьеле буго къокъабго бералъул хӀакъалъулъ нилъее. Гьалда нилъеца иманги лъезе ккола, букӀинги бичӀчӀине ккола нилъеда аяталдасан бичӀчӀараб гӀадилан, шайтӀаниял макьаби абизе бегьула гьединха. ШайтӀаниял макьаби. Гьагъаб жоялда кутакалда ракӀги бухьинал рукӀин нилъее лъикӀаб гьечӀо. Аллагьас хъвараб жо гурони нилъее кколаро, ресго макьилъа хӀинкъун рорчӀунел батӀа-батӀаб жоги бихьун гьечӀищха? Аварагас нилъеда абулебго, квегӀисаги вуссун, лъабцӀо-хӀацӀцӀоги тун агӀузу бахъейилан. Щай гъоб абулеб гьеб, агӀузу щибизе бахъулеб жо? ШайтӀаналъ цӀунзе гьечӀищха? МагӀна щиб? ХӀинкъизаб нилъер ургъел тӀаде бачӀун жо, шайтӀаналъ букӀун нилъеда гӀемерисел нилъеда рихьулел макьабиха. Гьелъ, диналъул вацал, лъикӀалдалъун пал къотӀун ругьунлъизе ккола нилъ, лъикӀалдалъун кинабго цӀазе. Макьу букӀа гъоб, гьадинго кинабго жо букӀа, аварагас нилъеда абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъикӀалъе рохали. Аллагьасда таваккалги тӀамун. Гьелъ гьагъадинал жоялъ нилъее зарал гьабула, диналъул вацал, гьелъ гьелде нилъеца мугъ чӀвазе бегьуларо. Гьанчи гъоб бергиха нилъеца бералъул бицанаха. Гьаниб цоги аварагас хӀадисалда абулебги жо буго, гӀемерисел жиндир умматалъул гӀадамал Аллагьасул къадаралда хадуб, Аллагьасул къадар букӀинарищха, бер сабаблъун хвезе ругила, бер ккунха. Гьелъ нилъеца, нилъеего гӀемер жо букӀуна, нилъецаги нилъеего бер ккезе сабаблъун рукӀунел жал гьарулаха. Щиб жо, кинабго жо гӀадан чиясдаса жо нилъеца бахчунгутӀи, кинабго жо нилъер рагьараб букӀин. Гьанчи вообще-гоха. Гьал телефонал ругеб мехаца, статусалдаги бокьараб бакӀалъ илъа рокъобсе букӀа, къватӀи букӀа, кинабниги жо лъола рукӀуна нилъ. Нилъерго лъималги лъола нилъеца гъура. Радал вахъараб мехаца жинцаго кваналабги жоги лъола нилъеца, гьекъолабги жоги лъола, кив вугевалги, кинабго жоха. Лъола, бицуна, гъоб цинги гъоркьги гьебго гъолъие щиб гъобали, хъваларищ гъоб гъоркь жо. Гьагъадинабщинаб жоги хъвала рукӀуна, щив жив гьалоги гьаб щиб кинали, кинабго жоха. Гьагъа жоро бищун гӀемер сабаблъун кколеб жо бер ккеялъе, диналъул вацал. Бер ккеялъе, бициналъги, Гьеб буго аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, нужерго хӀажатазе нужеца кумек гьабе, нужерго хӀажат цебе инеха. Сундалъун? Билкитман, бахчиялдалъун. Щай? ГӀемерисеб бер кколев чи вукӀунев вуго ракӀ хъубав чиха. Имаму Нававияс, рахӀимагьуллагьу тагӀалас, ШархӀу Муслималда хъвала буго, гӀемерисеб бер кколев чи вугила ракӀ хъубав чи, хӀасад гьабулев чиха. ХӀасад гьечӀогоги ккезе бегьулила бер, амма гӀемерисеб бер кколила хӀасад гьабулев чияс. ХӀасад щивла чи? ХӀасад вугоха цоги чиясе зарал ккезе бокьулев чи. Гьелъ нилъеца нилъерго кинабго жо бицунаго, нилъеда ккола киназегоин бокьулеб, бокьуларо, диналъул вацал. Нилъер гъоб тӀаса айгилаги рукӀуна чагӀи, гӀемерги рукӀуна. Гьелъ нилъерго бугеб жоги, кинабго жо гьаниб доба лъола, бицуна, телефоналдалъун киса-кирего рукӀине бегьуларо, бищун кӀудияб сабаб бер ккеялъе, гъолъ зарал гьабиялъе гьеб жо буго нилъер. Цо жо нилъерго бахчун ругьунлъизе ккола. Цо гъоб телефоналда балараб меца, чиясул гьадин цо балараб меца бахчараб жого батуларо. Унго-унгоги батуларо бахчараб жогоха. Гьеб жо лъикӀаб жо гуро, диналъул вацал, гьеле гьеб бералъе зарал гьабиялъе бищун сабаблъун кколеб жоги буго гьеб. Аллагьас бищун цеве диеги хадуб нужееги бицаралде гӀамалазе тавфикъ кьеги, кӀванагӀан гьалдаса цӀунизеги, нилъерго лъималазе киназего цӀуниялъе ругел сабабал хӀалтӀизазеги нилъее тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.